Semangat pagi, perkenalkan nama saya Adam Hermansyah. Saya lulusan Akademi Teknologi Warga yang sekarang berubah menjadi STT Warga Surakarta, jurusan Teknik Mesin Alat Berat tahun 2023. Dan saat ini saya sedang bekerja di PT Kalimantan Prima Persada sebagai Instruktur Operator di Departemen Operation Learning and Development yang bertugas untuk mendevelop dan mendidik operator-operator agar menjadi operator yang siap kerja dan kompeten demi mencapai target productivity yang telah ditetapkan oleh perusahaan dengan maksimal. Pesan-pesan untuk mahasiswa, tetap semangat demi meraih cita-cita, jangan patah semangat dan tetap terus belajar. Nah, kesan-kesan untuk di STT Warga ini yaitu adalah alat-alatnya lengkap, kemudian fasilitas dan dosennya sangat mumpuni untuk menunjang praktek dan meningkatkan kemampuan dari mahasiswa. STT Warga Jaya, semangat pagi.